tambe ta un di nos studiantenan ku awor aki despues di un aña tin ku sali for di su ya for su apartamento ku SSC a regla pa bo. Anto konta nos kon e buskeda pa un apartamento a bai pa bo. Ok, so mi nomber ta Naema y e buskeda a bai pa mi hopi dificil paso a cuminsa fe di cuminsamento di aña pero alabes e contrato cu bo ta haña di SSC ta cu si bo haña algo trempan bo no mag di sali paso bo ta mara na esun aki. Anto ora bo ta bai den e cuadro di mane cu bo ta bai paga ora dos huur cual esey nos no tin moda di paga p'e dus e ta ta echt hopi dificil paso bo tin cu Mori bisa, Laga esun ku bo haña bai, pa te ora ku bo ta mas serka di e dia bo haña algu kual esei no ta un tiki realístiko, mi ta haña den mi opinion, pero e ta ta hopi difísil pasobra te awoki mi no haña nada, anto mi ta tin hopi miedu pasobra mi no ta sa unda lo mi bai beland, kual ya esei tambe tin mi mayornan hopi preokupá na Kòrsou. Bo no a haña nada, anto ki dia bo tin ku sali for di bo apartamento? Awe, awe mi tin sali. Oké, anto kiko? Ya, awor ki mi ta bai keda temporalmente serka famia, pero esei ta te na Breda, kual ya mi a kustumá ta di ta den Den Haag, kual esei ta un tiki laf, so mi ta bai aanpas mi mes na Breda ku su komunidat k'asina, pero. Pero bo ta studia na Haagse Hogeschool, bo studia na Den Haag? Na Haagse Hogeschool, dus si mi bai keda te ora ku skol kuminsá di nobo, e ta bai ta un rit hopi largu pa mi akinan, pasobra ta un ora i mei. Dus ora mi tin ku lanta bani fei seis or nei pa mi bini. So 3 ora pa dia den trein ku tram? Si, korekto. Pa mi ka simplemente djis skol. Kon kon komo ta bai hasi? Mi no sa si mi no haña algu den vakansi pasobra mi a pone mi mes riba un deadline lo mi ora i registrá bek Kòrsou kual ta hopi yammer paso mi a konosé yen hende na Hulanda aki anto Mi tin ku bai laga nan, anto. Pero bo studio? Mi estudio, esei tambe ta jammer, pero. Dus si bo no haña un apartement, promé ku skol kuminsá, bo ta bo ta pronostiká ku lo bo tin ku stòp ku bo studi anto bai bèk Kòrsou? Mi, e ta duru pa tende si, pero si paso una lo mi bai ora mi tin ku hasi e E moeite di bin travel un ora i mei heen en weer tur dia pa mi yega skol e rei. Mi ta willing pa hasi esei si pero e ta bai na un sierto momento ora winter yega e ta bai bira hopi dificil. Dus realistisch, wanneer nan ta bisa gezien, bo no ta mira ku lo bo por hou e vol muchu larga. 3 ora pa dia pendel bai bini, ya. I bo tin ku studia, bo mester tin tempo pa bo traha bo tur bo proyectnan. Dus bo ta yega kas te bani wat negen uur of so, anto tera pa bo bai hasi algu pa e siguiente dia e ta bai bira hopi zwaar. Anto na Ema, bosan tin mentor toch? Nan no por yuda bosan ku esaki? Of nan no por a yuda abo ku esaki? Mi mentor a yuda mi te kaminda ku el a yuda hopi bon si, pero alabes e tin e tin ta tin un sierto limit paso Na final di dia e ta keda na abo pa bo buska algo esei mi ta komprende totalmente pero despues di esaki awoki e ta bisa ta focus riba esnan ku ta bin awoki dus enkele bo bisa su tarea kaba pero e ta keda den kontakto ku bo si pa wak si bo haña algo pa e geef door na SSC pa e sa pa nan sa unda bo ta. Bo ta haña ku bo abo personalmente a keda un beetje manera ta bisa nos in de steek gelaten? Ja, yes. Si mi mester ta honesto, mi no a proba ku e servisio lo a bai asina aki, anto ku awoki lo, ja, mi mester a sali anto tin chèns no tin nada, anto ku nan no tin un backup plan. Esei mi ta mis di nan, ku nan no tin un backup plan pa nos. Anto ke yama nan? SSA. Manera bo mira aki nos ta nos ta bon ya nos ta mudando nos ta. Awe ta moving day. Moving day moving day si so e ta nos e tin nos ta un tiki druk bon ya ami ta un tiki druk ta bezig ya mi tin ku traha tambe so ya e ta bai si e ta bai si. Si abo ta un di e studiantenan, un di e bursalanan di aña pasá, i manera nos ta papia ku diferente studiante mas, ya, awor aki ta e ora ku un aña despues boso tin ku sali for di e apartamento ku SSC a regla pa bosnan. Anto, ya, bai den bo mes apartamento. Na mi kuminsá na puntra bo, abo a haña un apartamento kaba? Bon ya, si i no. Maña unu desèmber. Pero e problema ta ku mane, ya, mi maña un december, pero si mi ke move in den esun di december, lo mi tin ku keda paga esun aki pa henter un seis luna mas. So e mi tin ku paga double huur. So e ta maya unu, pero Pero bo no por afford e circumstancia. Yes, yes, mes no. Dus awor ki, dus awor ki bo ta sin apartamento. Awor ki dia yega bon tin. Ja, mi no tin, pero mi ta bai keda serka mi ruman muhé. So, e ta biba den Den Haag, anto mi ta bai skol den Den Haag, so esei ta e suerte, e suerte ku mi tin. E ta manera ongeveer 20 minuut ku tram for di for di skol pa pa su kas. So, esei ta gewoon hasiel makkelijk pa mi. Mi ta keda nada te ora mi haña un un lugá ku mi por move in. Kon e búskeda mes a bai? Kon bo a eksperensi'é? Ah, duru, duru. Wa, e no ta duru, pero bo ta haña kas like for di december. Anto den e periodonan mes ku bo mester di kas, bo no ta haña kas pasobra tur hende ta like buskando pa loko. So, basikamente, ya, bo mester tin un hende kinan, bo mester tin un hende òf bo mester tin un apartment promé ku bo bini pasobra esun e kos di manera un aña ta manera I don't know I don't know e no ta bai e no ta bai e no ta bai but ya. Pues e ta e ta mihó si bo a buska un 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 apartamento bo mes fo'i promé ku bo a bini ya ora bo a bini Hulanda bo tene den bo mes apartamento esei lo bo ta kere lo tabata mihó. Ideal lo ta ideal òf esei lo tin ku hasi manera. Oh no, te ora bo kaba bo studio bo tin mag di keda aki den bo sa kon? No djis pa un aña. Pasobra e ta e ta e ta sier dificil pa nos paso ya tin par hende ku mi tin amigunan ku no tin kas te ainda bo sa kon? So ya si bo tin famia kinanan lo ta hopi great. Awa aki mes mi tin ku mane rent un storage pa mi hinka mi mueblenan ku tur kos te ora mi haña un un kas. Anto kuantu e storage aki ta kosta bo pa luna? E prome luna tabata 50% off, so 60, so 60 euro. Anto despues e ta gewoon bira 120 euro pa luna. Wow, djis, djis pa pone bo, ja, bo, bo meubelnan. Ja, vier vierkante meter, so. Ki conseho lo bo por duna na e bursalanan cu ta biniendo fin di luna aki? Ki conseho mi por duna? Despues di un aña na Hulanda como studiante na Haagse Hogeschool. Ok, Kuminsá buska for di trempan. Pero aunke si bo buska for di trempan, bo no ta. Bo ta keda tòg ku e problema ku bo tin ku, bo tin, si bo haña bo tin ku bai paga dùbel. Yes, yes. So, si bo por, si bo por kombiné ku ku skol, bai traha. Pasobra asina bo por manera spar un tiki, anto bo a bisa si bo haña un kos manera tres luna promé ku bo tin ku sali, lo bo por afford e. So, si bo por, si bo ègt por kombiné ku trabou, Buska un trabou. Dus bo ta bisando buska un trabou pur úniko, dus eksklusivamente pa bo por tin sufisiente sèn pa bo por haña un apartamento i paga dos bia hür pa un par di luna largu djis pa bo tin un kaminda pa biba. Yes. Don't get me wrong, SC ta na bo un luna di extra pa bo por move out. Pero ya, si bo por haña, si bo haña, si bo haña e kas like kuater luna promé òf tres luna promé. Ya, bo tin un problema. Yes, yes, pasobra esei di esei no ta bai kubré, esei di duo no ta bai kubré. So, si bo por buska un trabou, anto ku bo mantené bo bo estudio like hopi bon, give it a give it a shot. Por dat un bon un bon idea tambe of un bon conseho hunto cu esey pa let op bon riba bo finansa como studiante lo la. Yes, yes. Bo ta bo santa kere ke no ta no ta con ta bisa no ta matter pero esuna e cosnan chikito ta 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 kita hopi. Yes, yes, maar 2 euro of 5 euro of keda come na McDonald no, gewoon, I don't know, kushiná bo mes, bo ta spar hopi sèn òf ya, no no sali hopi, bo sa kon? Dus bo ta bisando, ey. E promé aña so, e promé aña so. Despues si si bo haña kas bo por bo por gewoon sali, bo por hasi loke ku bo ke. Yes. Dus e ta hopi interesante lokual bo ta bisa. Bo ta bisando, pasobra hopi bia nos ta pensa riba, ey, no bai tuma abonamento di telefon karo ku e kona ey, nos ta pensa riba e kosnan grandi. Pero abo ta bisando, ey, no, pensa riba e kosnan chikitu tambe. Kada un euro, 2 euro, 3 euro, tur ta konta. Tur ta konta, tur ta konta, yes. Esei, esei ta mi tip, esei ta mi tip. Nou Charlie, awe ta moving day, dus awe bo tin ku sali. Ah, yes, mi tin ku entregá yabi mañana mi ta 10 or. So, awe nos tin ku, nos tin ku move, anto nos tin ku saka, saka tur kos. So, yeah, basically that. Kon bo ta sinti bo un aña den e kambra aki awor ku bo ta sali? I don't know, el a pasa lihe, I'm not gonna lie, el a pasa lihe. Tabata tin momentonan hopi fun, amigunan tur ko, tur hende bini. E tabata e tabata actually leuk, si. E tabata actually leuk. Jadrian, abo tambe ta mudando awe. Bo tambe ta un di e studiantenan, bersalanan di aña pasá den un kamber ku SSC a regla pa bo, anto awe ta moving day. Na mi puntra bo kon ta bayendo ku esaki? Ya, ta bay, e no ta bayendo, e no ta bayendo bon bon, mi por bay gana tampoco, paso awor aki ku nos a bay saliendo nos no ta haña, pasobra ora ti drenta den kas nan ta buska pa bo hopi fácil, pero ora ku bo tin ku sali despues di un aña e ta gewoon mas zoek het maar uit. Ku awor aki nos ta gewoon, ya, bèrdat nos ta mucha, ya, hoben adulto awor aki bo por bisa ku e ta gewoon independiente, pero e ta un tiki mas difícil pasobra Nan ta manda nos aki riba, pero ora ku nos un sali awor aki, ta mene bo ta riba bo mes. Anto, pa pa mi honestamente, ami ta dor via di un amigu, m'a logra haña un kas, un kamber ku mi por a drenta, pasobra si no awor aki lo mi tabata dakloos. Dus, e no ta un dje situashonnan di mas fásil. Dus abo si ta un di e studiantenan ku a logra haña un apartamento? Si, mi a logra, pero Mi por ta honesto ku ta te dia 30 mi por drenta, dus awoki pa dia 13 pa dia 30 mi no tin un mene un kas ku bo bisa ku otro hendenan tin pa drenta den dje. Dus bo ta eigenlijk dos siman riba kaya. Komo ta bai hasi? Awor aki mi ta bai pa wak si mi por bai keda serka amigunan, famia, anto Pa mi por ya warda te dia 30 paso mi tin mi tin trabou, mi tin tur esenan dus e ta un tiki dificil tambe ku mi no combina tur esenan anto mi no tin un cas na Den Haag of den e bisendario di Den Haag. Oké, dus bo tin ku overbrug un periodo di dos siman. Ta mihó ku algun di e studiantenan ku mi no sa kòmbersá kuné, mi tin ku bisa. Pero na bo a na unda bo a haña un apartamento ta? Pasobra bo ta studia na Den Haag. Bo ta biba na Den Haag awoki, bo ta studia na Haagse Hogeschool. Unda bo a haña apartamento? Mi a haña apartamento den Rotterdam. Oh, dus bo ta bai biba Rotterdam en ta studia na Den Haag? Sí, esei mi ta bai hasi. Ku ta segun mi un 30 minuut reizen ku trein. 45 minuut kaminda mi ta biba. Dus ya, sakrifisionan ku bo ta hasi, pero mi ta yama Dios danki ku mi a logra haña algu. Amen. Bo no por haña na Den Haag? No, mi no por haña na Den Haag. Pasobra ora mi a bai pa misa sierto di e lugánan, nan ta bisa mi ku dor ku mi ta ingeschreven na Den Haag, e otro studiantenan ku ta pafó di Den Haag tin voorrang riba mi riba hañamentu di kas. Dus esei tambe ta ta un dje faktornan ku ta ta hopi difísil pa mi. Pasobra mi a yega bezichtigingennan te nan ta bisa mi lamentablemente mi no por haña dor ku mi ta ingeschreven na Den Haag. Anto ya e kan niks aan doen. Awor kon kon bo a eksperensiá henter e proseso aki? Pasobra lokual ku mi ta tende di diferente otro studiante ta ku Lo bo pensa ku bo tin un aña di tempu pa prepará pa e momento aki, pero den práktika di lokual nos a tende no ta ègt asina, pasobra si bo haña un kas na desèmber manera un otro studiante ku nos a kaba di papia kuné, e ta bisa bo, ya, mi haña un kas na desèmber, ya, pero mi tin un kontrakt ku ta te yüli, dus mi no mi no por paga dos hür den e periodo ei. Dus kon abo a eksperensiá henter e proseso aki? Eerlijk, mi tambe a experiencié casi mesun cos pasobra ami tambe a cuminsa for di november. Mi di mi no ta bay wara te pa fin of mi a cuminsa for di november mi a haña un cas den februari. Anto ya mi no a tuma el'e pasobra mi di nan a bisa mi mi tin un aña anto mi di mi no ta bay wara dus mi no di paga el'e februari te pa juli mi di mi ta gewoon warda un tiki mas di si tempu. Anto despues di sinku aña mi haña ey no haña niun mas anto si esi ta un tiki dificil e ta un tiki dificil mi di mi haña si importa mi tin un mas pero no tabata si ta e caso. Ki ki conseho lo bo por duna na e studiantenan nobo ku ta bini e aña aki fin di luna aki? Conseho lo mi por duna nan ta si bo haña un cas sea den januari, februari mi a tende cu SSC por yuda bo paga esakinan. Dus mi conseho ta pa bo tuma e lening ey numa of si bo mayornan por yuda bo kesey tumele paso e ta e situacion den e cas aki riba ta hopi mas dificil cu bo ta kere. Dus Ami ta abo lo mi tuma es kualke kos ku bo haña den komienso di aña tumele. Dus abo ta bisando ku e situashon. di búskeda di kas òf apartamento pa studiante ta di tal índole ku si bo haña, si bo tin ku paga seis luna òf kuater luna dos bia hür, si enton si bo por afòrte, hasié. Esei bo ta bisando? Sí, hasié. Paso kere mi, kere mi e lo ta hopi mas mihó paso Bo por sali, pa misa un luna mas trempan awor-aki, bo por a sali dos luna mas trempan. Ma maske ku bo ta tin ku paga e kas pasobra ingeluk segun mi mei ku yüni bo ta pagando mitar, mitar bòrg anto yüni bo no paga kasi nada. Dus ya, ami ta bo lo mi hasi el pasobra e situashon aki riba ta difisil. E ta mihó ku keda riba kaya. Mihó ku keda riba kaya. Bo tambe ta un dje diferente studiantenan ku a bini aña pasá ku SSC. Anto awor aki un aña despues promé schooljaar òf aña akadémiko a kulminá, anto bo tambe mester a verhuis. Konta nos kon a abo a eksperensiá e búskeda pa un studentenappartement na Hulanda? Sí, tabata un kos hopi stressful pa mi, paso ègt mi no ègt tabata sa kon mi lo sali for di e situashon. Paso mi a tabatin mi tabata inscribi den room.nl pa tres aña for di 2011 caba anto ya mi a kere cu sowiso mi lo haña un lugar. Como cu mas tanto tempo bo tin inscribi bo ta bin mas ariba riba e lista dus bo ta haña voorrang dus bo di mi tin tres aña inscribi dus mi ta haña un camber sin problema. Sí, pero Ya, tin bia mi tabata number dies, tin bia number shen. Ke men e tabata hopi om en om. Tin bia mi lo kere mi ta number dies, ke men mi lo haña e kamber aki, pero number un kaba a a tuma e kamber. Ke men m'a kere, mi no sa si Rumpen lo lo dun por a duna mi un kamber. Ke men m'a buska otro kamber websites manera Stekkies. Ta un pasobra mi a wak riba un ad riba YouTube, pero esei tambe no echt no tabatin hopi mi no tabatin hopi suerte kuné. Ke men ma mi tabatin otro website manera Huurzone tambe, pero al fin mi a haña un kamber dor di un makelaar ku mi tata a haña sa di dje via via. Anto el a eigenlijk por a duna mi un kamber den den un siman mi a haña un kamber. Anto ya ègt mi ta hopi agradesido ku mi a haña un kamber paso mi no sa kon otro mi lo haña. Kuantu tempu bo tabatin ta buska via di e websitenan pa studiante? Lunas por ta for di Maart, si. For di maart. Anto kada siman mi lo Reacciona. Si, reacciona, si. Anto tog bo no a keda kla, eventualmente ta via di un un makelaar bo so a keda kla. Si, anto e. Pero no ta un studentenkamer tampoco baña, of si? Si, e ta mane un kas, anto nan a hasié den un studentenkamer eigenlijk, si. Bo puntra bo kuantu bo huur ta awor aki? Of e apartamento nobo? Si, e ta sinku shen pa luna. Si. Esei ta kitando huurtoeslag of? Mi no tin huurtoeslag, mi ta eligible pa huurtoeslag. Oké, so e ora ta hopi bon. Si. Si, pero eigenlijk mi tin e kamber ei pa un aña i mei mi tin e. Anto e plan ta eigenlijk pa den e temporada ei si mi hay un kamber for di room hotel paso e ora ei ta kuater aña mi tin kaba riba dje. Ke men of ya tin otro websites tambe na Stadion tambe of Haag como e Haaglanden si tambe si ke men Mi tin un aña i mei pa buska otro. Ya, ya. Anto, bo tambe tog a eksperensiá e búskeda komo algu ku ta kousa hopi strès. Esaki ta tin efekto riba bo estudio, lo bo bisa? Sí, sigur. Paso tabatin un temporada kaminda ainda mi no a en kas, anto otro siman tin tentamen. Kemen esei sí tabata un temporada hopi Pisa pa mi, si. Lo mi puntra bo yori kiko ta bo konseho di bo eksperensia den un aña aki? Kiko konseho lo bo duna na e studiantenan ku ta bin Hulanda fin luna aki ku ta bai kuminsá e proseso aki, trayekto aki? Mi lo bisa kuminsá trempan, hopi trempan. Kuminsá trempan ku buska kas? Si, si, si. Pero ora bo kuminsá trempan, bo haña e kas, ainda bo ta mará na un un aña di kontrakt ku e kamber ku Bo haña seka SSC toch? Sí, pero mane loke ami a hasi ta SSC. por yuda bo financieramente cu ora bo tin doble huur ta paga, bo por haci un lening na SSA ke men nan por yuda bo paso e ora ei bo tin cu paga dos huur tegelijkertijd. Esey ta bira por bisa no tin no ta tur hende por paga esey. Dus bo ta bisando cu bo no ta scapa di paga dubbel huur, dus prepara bo mes. Buska for di trempan, anto si bo haña algu trempan, aunke bo ta lunanan largu bo tin ku hasié, buska un lening èkstra pa bo hasié. Sí, presis. Ja. Si no bo no ta keda kla. No. Bon, anto abo si a logra haña un un apartamento serka di bo skol? E ta mei ora ku tram, pero mi ta haña masha erg paso Mi konosé hendenan e otro skol ku tabatin tuma trein, metro, di un ora, dos ora pa bai skol. E ta asina erg.